Tibane lu. Kalau gua loncat nih, hah? Gua loncat nih, hah? Bukan abang. Orang bukan ngomong sama situ. Bukan sama situ, gimana lu jelas-jelas tadi nyerahin sama yang atas. Nah, yang di atas lu kan gua. Ah, kalau ngomong asal mangap aja lu. Buat tiban gua nih. Gua turun nih, gua turun nih. Kan bukan abang, Bang. Abang mah GR banget sih ah. Kurang aja kan. Pergi kan lu? Pergi. Iya. Gua juga kalau nggak disuruh bini gua kagak mau. Ini kenapa semua isinya gini? Kertas tulisannya ikhlas. Kan Pak Ustadz sendiri ngomong. Katanya kalau mau beramal itu isi dengan ikhlas. Yang ikhlas itu memberinya, bukan tulisannya. Ah, masa gitu aja nggak paham? Isinya tetap uang, memberinya ikhlas. Bukan kertas tulisannya ikhlas. Perempuan gak tahu malu ya. Lu ngerjain, lu kagak ada kerjaan lain apa? Ngegodain suami orang. Apaan? Itu bukan kerjaan ya? Kalau bukan kerjaan apaan yang gitu namanya? Ya, itu sih hobi aku kecil-kecilan. Hobi kecil-kecilan. Tapi aku tahu, kamu kan yang duluan godain selingkuh pacar aku. Eh, lu jangan macem-macem deh. Lu tuh jangan macem-macem. Apaan sih? Aduh, Mbak, jangan berantem. Malu dilihatin orang ini siang-siang berantem. Cut, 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 cut. Waduh, woi. Tahu nggak ini lagi apa? Ini lagi syuting. Syuting? Lah, ngomong lagi syuting. Pak, Pak saudara ya? Lah, saya mau dong Pak main Pak. Saya bisa Pak. Main-main pala lu peang. Nih main nih. Ah. Ah. Pergi nggak lu? Iya. Ya ampun. Terus. Terus. Woi. Hei, Tidur aja lu kayak mama habis beranak. Ganggu aja sih. Lu kebiasaan ya, disuruh kita nganter kondangan, bukannya manasin mobil malah molor. Tiduran, Bu. Alasan aja. Cepetan, manasin mobil. Kerja. Iya, Pak. Cepat. Iya, Bu. Mau lu berhenti dagang petasan lagi? Enggak, jangan. Lo tau gak? Lu tuh mau dijual murah. Bapak mau beli mobil baru. Lu bakal kagak diurusin lagi. Lah buktinya lu kagak dibawa ke salon mobil. Sedangkan tetangga sebelah seminggu sekali mobilnya dibawa ke salon mobil. Berarti kan lu kagak disayang. Hai. Ntar roda lu diganti sama roda sepeda. Kecil. Biar cungkring. Ngapain lu? Lah, lagi manasin mobil, Pak. Elah kayak orang gila ngomong sendiri. Nah itu lagi manasin. Entah saya jelek-jelekin dia, terus di akhirnya kan panas. Ya nggak? Makanya begitu ceritanya. Tenang aja. Lu asal tahu aja ya, kalau seandainya lu mau... Bukan gitu caranya, hah? Kata siapa lu manasin mobil? Papa? Mama, enak bener manggil lagi dong. Papa? Bikin bulu roma papa berdiri aja. Bisa aja. Ah, ada apa Mama? Mama pengen minta tolong ambilin mangga di kebun belakang. Mangga di kebun belakang kita. Iya, Papa. Sekarang. Tahun depan. Ya iyalah sekarang Papa gimana sih? Bakal ada tamu nih. Papa kan bercanda. Udah sana cepet sana sana sana. Untuk baby ya, untuk baby. Ah, ini buat baby. Lagi endam. Oke, kita Papa ambil ya. Oke. Eh Mama. Ya, dadah sayang. Aduh. Aduh, gimana dong Bang? Aduh, kita udah ngilangin mobilnya Babe nih. Aduh, gimana dong? Udah, tenang aja, tenang. Ntar abang yang ngomong. Tapi Babe kan galaknya minta ampun. Udah, ini kan mumpung lagi lebaran. Ntar kita temuin, kita jelasin. Sekalian kita minta maaf, terus kita urus kantor polisi. Iya, minta maaf sih, minta maaf. Urusin ke polisi. Tapi kan Babe kalau udah marah suka bawa golok. Aduh, ntar kalau dibacok gimana tuh? Sabar. Pokoknya kalau ntar Babe marah sampai bawa golok, ya udah kita pasrah, kita serahin aja main di atas. Buset, hei! Lo kalau ngomong enak banget, serahin di atas, serahin di atas. Gua tahu kagak. Gua ini lagi metik mangga suruh bini gua. Gua nggak tahu nama mobil bapak lu yang mana, gua juga kagak ngerti. Gua tibanin. Kalau gua loncat nih, hah? Gua loncat nih, hah? Bukan abang. Orang bukan ngomong sama situ. Bukan sama situ, gimana lu jelas-jelas tadi nyerahin sama yang atas. Nah yang di atas lu kan gua. Kalau ngomong asal mangap aja lu, gua tiban dulu nih. Gua turun nih, Bukan abang, Bang. Abang mah GR banget sih, ah. Gua ngajak kan, pergi dah lu. Pergi. Iya. Gua juga kalau nggak disuruh bini gua kagak mau gua ini. Mobil tahu kagak mobil bapak lu kayak gimana? Main nyerahin ke gua aja. Oh, siapa toh ini bal-bal? Bisa saya bantu, Pak? Bisa. Tolong lu kerjain ini mobil gua sekarang juga. Waduh. Ngantri, Pak. Nih, tuh. Bisa gak kalau gua bilang sekarang? Ini mobil mau dipakai patroli. Ngerti? Iya, Pak. Bapak detektif ya, Pak, ya? Iya, lu lihat dong. Oh, Kenanya. siap, Pak. Pokoknya beres, mobil saya kerjain. Kan buat tugas negara, ya kan, Pak? Bagus. Gua pengen mobil ini dikasih sirine di atasnya, biar keren. Siap, Pak. Beres. Saya tahu yang Bapak mau. Aduh, you memang good idea. Apa ya, Pak? Nggak salah sangka gitu maksudnya. Udah pasti ke lu dah. Makasih, Pak. Makasih, Iya. Pak. Oke, gue tungguin ya. Siap, Pak. Siap. Jangan lama-lama. Beres. Gue mau nanya sama lu, sorry. Apa, Pak? Jujur, Iya, Pak. gue keren nggak? Keren nggak? Excellent, Pak. Kayak belantik. Bagus. Wan, gue udah nggak sabar pengen lihat mobil gua. Pak, tenang. Gimana? Sirine udah dipasang? Beres, Pak. Buset. Aku Sirine. Aku siap diajak ke jalan-jalan. Tarik, Bang. Maksud gue bukan sirine yang namanya sirine. Maksudnya yang pakai uang. Ah, Abang, aku juga bisa, Bang. Wow. Ayo, Bang. Ajak jalan dong, Bang. Yang tinu, linu, linu. Lilu, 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 lilu. Ah, bisa. Ayo dong, Bang. Cepetan dong, Bang. Ajakin jalan. Wow. Tahu, ya ampun, ini penting banget. Lu tahu nggak? Itu si Daus. Masa dia baru nabrak orang pakai motor tadi siang? Kalau itu gua juga tahu. Makanya si Daus tuh harus tanggung jawab. Soalnya gua denger korban yang ditabrak si Daus ini lukanya cukup parah. Aduh. Terus gua denger lagi keluarganya juga mau nuntut Daus di pengadilan. Aduh. Kasian juga ya dia ya. Cuman mau gimana ya, emang dia harus tanggung jawab, ya nggak? Makanya kita harus segera ngomong ke Daus. Iya, biar masalahnya nggak tambah runyam. Bener, lebih cepat lebih bagus kan ya. Kalau gitu si Dausnya kemana itu? Us! Daus! Sini. Apa? Lu gimana? Ngapain lu kagak hati-hati? Iya, gue yang salah, gue tahu. Lu gimana tuh ceritanya? Tanggung jawab nggak orang yang ketabrak sama lu? Aduh, nanya itu mulu. Ya ntar gue ceritain. Gue mau cuci tangan. Apa sih? Masa mau cuci tangan? Nggak boleh dong, harus tanggung jawab. Lu pikir kalau misalnya lu cuci tangan terus lu akan lepas dari semua masalah gitu? Ya, gua mau tanggung jawab. Gua tahu gua salah. Tapi please juga dong. Gua kasih kesempatan cuci tangan. Lu nggak lihat deh tangan gua nih, hah? Tuh, blok begini, hah? Tuh. Paham kan lo? Oh, cuci tangan maksudnya. Oh, kirain lepas tanggung jawab. Ngomong dong dari tadi. Iya. Ngomong berdua, udah jelas banget sih. Kayak pulpen baru. Mau kemana, Pak? Kok tangannya gini-gini? Mohon maaf. Saya emang tugas di sini mau meriksa mobil. Oh, Gitu. iya, Pak. Silakan, Pak. Pak, Pak, Pak. Aduh, Bapak ini. Pak, kita mau nanya alamat, Pak. Ya kan, Pak? Kita mau nyari alamat. Tuh. Kok ngeliatin? Kamu kan bareng tadi.